tandurane wis ijo lur, siap nunggu panen. Ini sudah selesai bercocok tanam, biji-bijian sudah mulai tumbuh, padi, jagung, ketela sudah mulai menghijau. Kini tinggal menunggu saat-saat nanti panen satu demi satu. Saat-saat seperti ini sudah menjadi kebahagiaan tersendiri bagi para petani, khususnya di Gunung Kidul yang cocok tanam menggunakan sistem pada hujan.